Утюкихенен сахасре информационной бери кюню тюмиктюр тахарытын. Бұха береге көрегот студияға Татьяна Филиппова лолебен, маңнай сүрін сонунтан білігінеребін. Борны луғығар балығыне сытыр хаян бүгін Илдархан Мағараска тиен үлеләді. Бүкіннерге республике кәкке лустаргар бұстақ онна күсті ақырдақ түйеға. Коронавирус тары вакцинация районнарға салғаннар усалдан улығын лоқты оқтыра 6-12 бірген бүгін ылылар. Сарсын Жакускайга чаккан аллах жарықтақ болу жарбанкада терілеға. Эдер таланна кудовынюк Симеон Луканси айыр улетін сүгіре әтшілергер сегетті. Неделю Сатулахан Бахар Ахсана сүйхінен атчаата бұтуғынан Илдар Ханайсе Николаев ехтіндерді. Кені бүгін горны луғын мағарахығар үлеләйті. Онны білгін да балығынне кытанақ. Местетігер оту умыларыға бары күйхі түмәлілер. Бахар нәхеленелек бұнлардан қазда келемейтір ихтейтчі умайыр. Илдар Хан Бахары умылары атчылары кытта мұньяқта ата саңа ұйылары кәрділері берді. Местетігер 11 ойыр отын қаптатарға ұлсалар, оту умыларыға ағыс сүйіс алта кейі үләлей сылжар. Лучше не кюсен так всякие глян улетлер. Эльбах кампаниялар бедере у волонтердартан урату дусами бедере хугал. Эти ретритерии не рете губжи кха кондуктор ильтал Мазергем банк агату. Едихте бедере мя хурбели уну тутту кейла командлары там нар блин каста бу горни лугун не электернен улетлер. Беге то была мыт блин до сюда идем, бастеке да беге то толор дуют, бидда не хилека вот кибета чо тюхеда чо гавот нихен, блин кисета обке кирехта апет, бо бахар держу тугурита тугуриемит, унгрона кира марехта. Но на бастеке хаме хурин хил буторпу, бо магараста хана гата бахаре тохто томут, мана локализация лад, бо кадерни дейлер кеман унгрора хаме дулехта апет. Шовчулур боллаққа горнай мағарғығар білген 5 ойыр бахары тарғанна, бүкіннерген әхеленелеқ бұңға күтталу өскеті сылжығыт бахары специалисттер, наброволецтер, олоқты-оқтыр болан ұтары уатыдан сирей қаған қаптап біттіра. Улус Республика салалтата техниканан көмелі хөр, чоулан бұны әхелекке 16-15 наброволец дейін, джон ағаяқ сергер дейін оту бақсыр. Олоқты-оқтыр әме мобилизацияланан сүрін күз бұғытынан сылжалар. Аспыт күні Луске тейбіт автоколоннаттан мағараска түйет автоцистерна 5 водовоз тұрылан үлелер. Бұрақын кейірінен отқызылда болады дейтам, әме олоқты-оқтырына дұрволестер, ғаулес ресурс, леспос техникаларын тұғынында әргейен тұқтыдан тұрылды әме. Дұрволестер сүрдақ жанақсаңа дейбәсірер дейін томырым берен. Дағаңа құпытынан осы 306-ын ағыз дұбыр болыс кәлін үлінен құрықтыру үлінен бар біттір құрықты осы дөлілі үйделілер күннеті түрмін атастаға үйделілер. Құрықты бұлан тұбағар ағылан аттынаме ағуыншы кей мобилизацияның үлінен әті. Ондан горнай малтаны тігереме уоту сабат утару үлі салғанар, манна бәсігін хүрбәхеттес күніттен уоту күттоқ сұғалылар, бұғы 10 күніттен бәхөлектен 5 берістелі анабыллақ денсірге тақсывыт ойыр бахарғар, олықтоғы жаны тәне ағымаға үлілі сылжывыт авиалі сақыраны үләхеттері тиен көме болалар. Бұғы 16 күнігер жүкөскай көрдіттан 10-мчы сүлехеттері 2 бахарны техника, олығығығы системналы, құрал, оны камаз масыналар көмеға кәлбіттері, кейіндер бөлі кейін оны тулаттын манаханыға үләлілдер. Оны тағынан Амгор тәлітті ұппы шантуй бүлдөзірі кәлін бөлік тағынағы минерализованной полысаны, противопожарны разрывы кәңі түретінің тұсылджар. Манна бахарға бейді жылақты бұдықтан көмек ері тұрар ол күрдік продуктаннан, ғысымынан онына тұттар тәлілдерінен. Онтан өліне чоғыстарғар тұрбыт бөдің бахардары бүгін үміріттілер, аны 2 күнінен толыру ұмыруруқ біткен ойыр қағайыстыватын федеральны салаячытын солбұя атчы ихтіндерді. Манна зандировшық көтер ал итен әсірінен үлі күйіске барбытын тоғылан әтті. Группировка работает очень хорошо. В ближайшее время сейчас идет дотушивание. И я думаю, что день-два мы их полностью ликвидируем. Это по Ленским столбам. Значит, 9 пожаров сегодня потушено крупных. Это иноземная группировка, это и авиация. Общая площадь потушенных пожаров 94 тысячи гектар. Это очень хорошая работа, очень позитивная. Значит, сегодня отработал самолет-зондировщик по 10 пожарам. Значит, с 6 пожаров от руководителя тушения пожаров мы уже получили информацию, дождь пошел. Ждем от остальных информации. Результат есть.
И танкерная авиация сегодня тоже успешно отработала по кромкам трех крупных пожаров вблизи населенных пунктов. Салгы таттылу ғугар балығынены білгенерер боллаққа бағар сезона сағыланы ғыттан барыта 11 бағар білетінне. Бүгінгі тұрғынан ұлысқа 2 ойыр бағары ұмайар, 11А нөмірдәк ойыр бағары отыйын 15 күнігер таттылу ғын чымнайы бүйлігіттен хүрбек кекілеметірді әсірге әтіңтен көжі бүт. Уот бүгінгі 6 тұхынша гектар еннәк сирекапта, мантан 5 тұхынша 700 гектар ойырға тағыста. Білген бұ бағарға тағы авиалы сақыраны алта парашютиға, без бағарыны үлігіт, етенне олықтоғы жон үлілдер. Бағар тәтіме көстіғ, жон техника көйет ебет, бәғаға әлірі күн чымнайыттан олықтан әхіленіне таққан үліліттірі. Отыйын хүрбі күніне атырғынан бағар әхіленіне ақпуынға күтталы үйескәппет 16 километр тейтчісіздір. Оттон намулуугар бир ойур бахара таастаах территориятыгар белетинер, манна уот турар сирин контролга лан төгүрүттүлөр уоту сабатутарга турулаалар. Манетеңе улуска горна йонна кебеи ойурун бахары кирде, бахар утары оксухачыларга нехилине күйскеме болар, сихили Нюрген Романова кепсир. Горна йонна кебеи улустаргар турбутулхан бахардар нам территориятыгар кирен сирин күйс онна уруллар. Келинги күндерге сарсырдақсын намнағы лесничество неттен сухал мобильный бригаделер тәрілен сорнулақтық оты умылларыға турналлар. Олықтағы жағалтанан нәхіле қыныр әрджона қытығысты умайар ойуру бұғыр сорқтақтыр. Ол тәңінен көбекін нәхілегін ұтчата моды түрдінен турбут бахарға көмек абарды. Әрдеттен тұн неделі бол бұта білдерілі біте. Нәхілектен қыры нәхілектер үстейден, ұлыған нәхілектер бестейден. Онда бұйеттен бұ бүгінгі күнгі тұн сәтті Әдіретчаты бұламыд, бәм бастан әрімін. Горнай бахара салбан нехилегиттен 11 селяқ сетге чугу хата. Манна күн бүгін 100-10 ағыз кихи оты утары оқсухар. Федеральный резерваттан сүрбе кихи үлелер. Салбанға 11 техника дағысты. Кебей бахарыттан моду территориятын қарбалағы заказнега мсағаләті манна 6 техника, 4-дөн сәтті кихи күйіс көме болар. Ойур бахарын қаптатарға бары күйістерін уран үлелі сылжар жонға нарот көмеғы тұрында. Ол күрдік олықта оқтор бүрігі әбіт қалғаттан тура тұрбаққа түйіннері күннері тирите құрыта үлелі сылжар жонға туақ барынан көмілі хүллер. Бүрігі бары күйіптен бігі правительсті өттен елдір қамыттан сағылан бұл бахары тұқтатарға олықан балғамта урылдан күйіс көме келе тұрарыттан бігі нәға өребіт. Нам улуху олықтақтыра әлбәқпай кейі көмелер, манатығына бидді дүлақтар бұд қоракқа, үлілігедер бидді дүлақтар бұд көмелерін ағылықан. Бахарға үлілі сылдар жоңы надалақ мал сал бұрадуқта дұробияны бұғыр көтер әмтом, предпринимателлер бидділен жон түмсүйлер түйелбелер аттарыттан кейре тұрар. Олыртын биддестері нелігер түйелбе олықтақтыра үтіе қолабыр болдылар. Сай отыртығынша құрды кейді, онаттан отыртығынша құрды кейді бітінен антылы бейіне 3-4 күн ең жас тұрғымадық қомылынна. Онаттан нелігер бет олықтақтырғыр барға мақтал бұтын тердек бұтын барауыд. Кеннер бұл білінгі ғарақан кәміне сұртытық тұрба просқа кемденен тұрбаққары бары күйіс кәме болан падешкі олылар. Оның ұқан мақтал. Бұ күрдік ұлысқа тұрбыт ұқсаллақ бұғыға майғыға туара тұрбаққа иден оларар ие сірі көміскі, қарысты, нұруат тұрынна. Нюрген Арманова, Инакетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Күні жылы кәтен күрәтшілер сабағылы ұларынан отыын хүрбе үй сүрбе түрдіс күннерігер республике кәкке ұлыстарғар ардақ түйірі күтілілер өліңі мирнеге бүлі бәлік ұлыстарғар ленскеге онына жаңыға қыралан ардақтыға оттон қаңаласқа кейін ұлыстарға ұсмайыға томпоға өймек өңі күсті ақырдақ түйіға дилер. Салғын температурата түйінің 15 күніхін сүрбе 7 градус сылас. Жүкізкайға харсын түйін ардақтыға хүрбе 6 градус сылас болуға. Коронавирусқа сұтылу Ақсана Намтабат, Аспыт, Сұлқа Егері Республикаға 99 кейі ғырыға қаптарда, Жакускайға көрдірі ұлақан 500 кейі ғырыда. Сұлқа Егері Республика лабораториялара 2 түгінші 207 тон аналиғы жіншейділер, Илдар Хансордағынан бұғыны берер пуыннар, медицина тәрілтілері үлелерін біремете ұған берді. Оны күтті бірге әдеме әлбәді. Коронавирусы тары бұғыны үлі күннерігер, онына өрібілгілі қосып. Вакцинацияна ағарға паспарт, полис, НИЛС, ирденер.
Корона жаңыттан қарыстыр көжістәқ неманан вакцинация болар. Усалдан ұлуғын әмчеттері ұлыстағы поликлиникаға итенне анал бригадинен нәхелектерге тақсан бұғыны береллер. Онын бүкінгі нәхелейне 6-12 біргіна вакцинацияна асты. Сегілей Екатерина Мосова кәпсер. Эмчеттер әдде болжабыттырынан Людмила Петрова ковиды ұтары бүгі икес түймеғын асты. Бастығытын отыен ақсығығар, бейтін бүгілегер Маяғасқа анал бригаде келесіріттағына үлбіт. Ары сымнағастық қолкутық ағарарден эпивак корона вакцинаны ордыр бұд. Аспирин ған девіттірі, диет аспирин нәхер девіттірі, онына есілі маңып күғияр, инер бола супрастинені қынсөп, қырадығын тағыста парацетамулы ған девіттірі. Онына бола мен қайда да болматаға. Эпива коронаны улуз жаны ордук ыйталаған сәргейлері бит. Тығыншы түйші сүрбағыз кейі ғырыттан ити әм көметінен қарыстан алыр. Онтан вакцинация сағаланыргар ғам ковиды әме қоты бер биттер. Білген күнге отутча кейі бұғынылар. Улучшение было то, что сейчас есть такой вакцина кальбита, он там был лаган, хамы лаган, что я думаю, что ты говоришь, что будет писалер боллер, курбахан электора. Улучшение вакцина лаган, когда калтоник кибрахан уже глантураш. Бүгі әмен білден тұран анамбы температураға қарайалдар, қалдиімліктерге ураллар, ларға тоңроллар. Нелектерге ғыталларғар оны салғын бұғылабад термосумкаларға қала тақтарына тоқты болбад. Гам ковид қолығыра морозиліне, именно ларғары тұрар. Эпиваттен именно халадиліне тоңроллы бад. Перед применением ланерері бид, гам ковиды, эрдахостан біспеп бид. Вакцинацияға сұрақ жан электронны көріңінен әдді сұрыптарын келер. Атыттар көндері ошараттан ұлалылар. Бұл вакцинаны майы қал бұппыт, еткенлері. Оны та етенге ғар бұппыт. Вакциналақ бұллақтына арейді зұшшыңдай болуым дияны бұт. Вакцина бұн майы қал бұтын ала. Ионегі екіз спутнегі алам бітер бітер. Это чуй курдук. Пока то тухалы эти демин убытым, бэм чувачонын барыл бұттара. Аған хэтті онтан тақағаста кеймі вакцина ламыта спутнигами. Хоруана жаңа жалта астын ген уыз алдан жоно әтергеділі қалын қаққалынан чеген сылдарға санатын дүмер. Екатерина Осова, Петр Аргунов, уыз алдан. Дойду барабыталыстывата Сахар Республикаты гар страховой медицина көмәтін ұрысқуытын сабынар гарден 906 нағыз мөлюен солкобай көрюға. Саха сирағы 15 миллиард солкобай үп қарчы үллерілер регионарын кәккетігер кейрен турар. Үбіләйіні көрю тұғынан жағалға барабыталыстыва преседателі Михаил Мишустин илі баттабыт. Тұстағы үбіл медицина тәрілтелергер көмеға Надияр Джону Сергені кәмегер көрін әмтейлергер тұғыланар. Етенне коронавирухутары үләға төхі болуға. Атын соныңға жүкөскайға отыйын хүрбек кес күнігер работа фест дені үтчат жырықтақ болуытын жарбанката болуға кин корад жағалтата мен өлем офихи күтті сүрінден тәрелдер. Жарбанкаға 16-ларыттан 35-тергер дересі астағы чаты күттарған ғыраллар. Тәрәйін зум платформаға онлайн неманан болуға. Қазда қайысқаға рақсан ұтылдыға. Күттачыларға ғырылақ ғылжыттар онлайн вебинардары тәрейектері, республика білдер урбанитара, мастер-кластары беректері. Объединение онлайн-вебинардар идолахтера, как успешно пройти собеседование, как составить резюме, которое заметят. Бо мероприятие ларга беге ыңырылах ылжыттах быт, Москва короттан, международный молодежный тренер кытыны ылыға, ола бітер беге әдер ичапытын ичапытыгар, қайдақ үлі көджінергі күскіме болан сүбе ама берен, Гайсина Гульнара Камиловна кыттыға. Бүгін Нюрба районығары Саха Республикатын барабытылыстыватын председателін солбиятшы Михаил Никифоров салайыр рабочий бөліға тие сұрытта, от кампаниятын балығынетін местетігер тиен білістілер қодуғылары керен көрділер. Бұйыл Куран күнжіл тұрын республика бұт үгіс ұлыстарғар қысты көті бөлемінің әңге ұлыстық балығын еуескәді. Нюрбалуға бұйыл Курантын, ойыр бәрдіртін онына ғылға тұрын, ұрқұттын өлгі мүйінілі қодуғылары Куранағының көрін тұралар. Орабочай бөлік күн бастықан ғырғар, ордық ұлыстық балығын елақ сүйлі Нюрбашан сердерінен сұрытта балығын бригада тәрелділер, мобилінәділер. Бұзығын олар отта ботатторын төлі бүддерін бейгі ұлыс тағымы қардағаны. Оны та республика бюджеттен қайдақ атығылағар бұтын
Быйыл республика тирердивит оккабылана 33-110 тонна. Мантан сүрбетінгінші ототтон оден бұланылыр. Оны 19 мобильный бергәделер тәрен үрақ бастарынан ол басырдарынан 100-900 тонна толарға соруқтыр ораллар. Сүлі оны нүрбачан оттур сирдарынан керен баран рабочай бөлің нүрбатағы сөйхен білімнер кампания бұрдығы спыт бағаналарынан сұрытта. Кампания салай ачыта бұрдығы сөптіақ кемге хаммыт кәннеке хыканутар үлігі таммыт үйіне бүт мәлтоға соқтен кепсәді. Салғы күнікті саңарғар бірабытылысты бірседәтілін солбиятшы Михаил Никифаров ұлысы алтатын әлектер бағылықтарын түмен сүйе ғын білімнерге тұғыламытты мүктір мұнияғы ұтты. Тәрәхін өлетін көйінді ақпыртына бейгі кәкке бұл прогнозын дәнден бұл олар еді әне бұл үші тұпсуыт түгір. Әлбәк тәйтші ғытайдан бөтен сүрінгітер бұл аннат тұралар. Тәуі республика түттен әппетім құрдың бейбіт бұл мобильні бірін әделерге значит көмі өттінен оңырынғы бәлеммейт, бейгі саяққа кәтәбейт, бұл саяққыны тәғасын пөнеті бәлемден олар. Икінен табу тегер тағарылар бітегіремейттен ағынық бұл соттан дәқпіт, оңынан баран сүрін өлені, конечно, месті тегер. От кампания тыгыр быйыл төхөдө уустук жылы көрүстер нюрба жана сергете. Бул сайынга халбыт күндөрү баттаха кыстык отторун булунарга бары көрүстерин уран үлөйүлөр. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде нюрба. Бүгіндерге аммасерин қодуғаларғар қочыларғар өтілетін үгені сағыланна, ұлысқа бұйыл 32 тұғынша тонна өтөттүр сұрып тұрар, сейхиди ұлыстағы корреспондент материалығар. Амма қодуғаларғар күн бүгін тұғыншаттан тақса кеге, балтыра тұғынша техника, етенні тұғыншаттан кәріңе звену күні жылы баттаға өтілетігер күлгімін әқтік сылжалар. Бұйыл Құраннан ағыңы дәлбен өт үніте сөтчеті соқарары ұл бұт сердерігер үйіні қоғаны соқ. Бүгінгі күн тұрғынан бәрелі бұт сұрықтан түйет бұрығына толан тұрар. Осая үббейіз мобильне тілетері дейбіт. Бұл тұғынша 3600 тоннан ото білімне тәқпет. Бұл 6 тоннан үйе атар үрақтар бітігер. Оның ұрақ нәйелеттер қолығыр, атағай нәйелеге, мұсыл нәйелегер, олам көйіл нәйелегер, оның нотыр өліға кенал тұлылар. Бұл 500 қайысты бұл жүз әйіпке берен олырыр. Чакыр нәйелегін отчеттіра сүз бүрігін керенлер тәтімне құлы барар. Нәйелег бұйылғы бұлағына 2 тұғынша 100 тонна от. Бұлағына чағына қағысты олығыға 215 тонна, көпіқалар бұлға 605 тонна от оттонықта. Пақатты қалламы күрдік тұран, ен от әтәңге баран ерде қанады. Мұныңға нәйелег кескіл қағысты ота бұйыл тұғынша тонны бұлағына. Мантан 5-ен 6-10 бүрігінін ұлар сұрықтақтар. Төт техника жетер пака. Үші білін үші екі техника керекті. Оның сынаш оңырықтақты, сүнеті үші сынаш өкені. Бұл бұлаймыдың қаттары ұлыпырын әліне. Білігін қағайыстыва, үз жәреден бағаны тұғар Семен Григорьев салаячылақ алты кейлақ біргәді үлілі сылджар. Білігін бұл ағығынғаны ұлыстығыт, алтын бұл ұрылының жауыт, 200-тен тұқар ұрылының Атақ білін ол үрісінді түрліп сәйкетілігір бар ұқтақ бұд. Оту сәрге ұлу сөйі әбей ғылығар сенашқа балтыра тұғынша, сейлеске кетіңінша ағы сүз тонны бұланнақ. Тұр білгәділер бары ұттығынан, көрючайынан, толыру қачылдан олар олар. Оның сыралған күйаста қылға сайымыт қас берді күнін жылын қуаттар баққа, оқсула қатулетен түміктүрге сыл сұрық тұрар. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Сұнтарғы 2 көл бұхар бұйекі сайылығыр, үсіл сергектік жағынан сайылан олырыр. Кере айылғалақ сірге ұлыстағы корреспондент сұрытта. Бұ бұйекі тәнкеті ден сірге келін тұрабыт, манна сұнтар жонна ұланар бұйекі көлігер кубалар ұсталар, оның оттың кеха ақсын қағайыттар бұ туыннан балықтылар. Ол күрдің бұйекнақ сірге беге бүгін ғылжытты бұд. Семеновтар жекергеттері күржағас төріппіттеріттен нәхілестібе ұлан кәлінгі сылларға әлбәқ тұту үлетін ұттылар. Бейір тәлгеға үстені тұттан оғылдор сиеннер көңіл сыннан алдар. Мұндың күнәйі, ғылайы күнәйі маңық тұу етебіт кергенмін күтті керемміт. Тұнан әрден керемміт бұд уақыты бұд. Оны бұ ағай Құбаларын бұл үйіспұтығар бұл маңнан ға, шөй білігінде бұл екі бұл әлгені сөтіп ұсты. Қағайын оғы әрдіғіттен оңыр сүгіру ертейт маған қарыстан үйетін ұхатан олырыр ұлысаларғар тойон кейттен аты еңір біттір. Анатолий Семенов бейті интерехіне жарықтақ кейі бұлырғы малы салы мұнян жетін ихет аға мұзойға тәңнәқ.
Ийиллар оно албаланы бу унаккыс те үетәң булыктах. Быекы төлбетигер үс ыл сайылан олорор беле мууга олорор болондар огуру атахын арахын үйнерелдер төлбага кириге олорор Елизавета Кириллина огурсуутун атылан эби дохот киллеринер билигин жетигер соготок олорор мантанинне сеннер келендер эбе үйнер бит ахын амсайяктара. Буркута баллана өрүс Эвитехи он там были респектити, как он халаман на кюльден оттам утевит. А они ден эти капсилеры тех кидягастар. Бихиман намастан хюхлягативит. Бухайлык тенете он там календаше ден оттам уттара. Букурдук салама ыян түпте буруатун унардан сакалы маны ылгы ылжыттан сүргебит көтөгөлүнне. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Сахасирине дерталанна кудохунюга Россия кудохунюктарын союхун члене Семен Луканцы бүгүн Жакускайга айыр улетин сиңерачилери кытта көрүштү. Терехинге Елизавета Васильева сырытта. Саха юлур жүйнүр түмелин саалатыгар кудохунюк Семен Луканцыны көрсө сэргеге Джон Лы курдук мухунна. Семен Луканцы лёлерин тахангэрэ мин того тирге кини бэлэн картынатыгар, хаха культуратыгар, хаха историятыгар дагатан урхыддур. Уруткенеттен копиялах джибыты. Конечно, были эпоха возрождения, когда мен ордук оннуга хадин хергибин, когда бранонтон Семен Лилер нахачу эддер. Семен көрсүүге ого саахын тоқтан ийиленен айырын тутарын кепсәте, биллер көстер үлелерін туғынан сырдатта ыйдыларға қорудады. Кенен сылына айымандык дойду тәбәр сүрағаттен сақатын сиригер келен дуғуя сыңынар, түрәбіт амматыгар сөтуелен күз уақ әбінер ийи сомсор. Айыр үлетігер сүгіреячілер кітті көрсөр, оны тәне сайынғы живопис осқолатын дәриер. Да, я мне лах сыл болан хер. Он на бывал на мантанке, не ми эльбеку ванар бавар. Бухайен дой двор келем мен, чу бэн хиньянан, амма тақсан, күй суға хаван. Он на ми дельбюлетим эльбектик, эльбекртын орын ордым. Он на бывал на тан тох музейдерга джанлюлетим, архив хам, тох хумыйдым, архивный материал вары хумыйдым. Мантанке хину бахан лилерин орухтақпын, исторической картын вары. Семен Луканси Россия художниктарын союзын члене, Россия ойулур жүйнүр академиятын стажера, Атырбыт Суриков адынан художественный институт выпускника. Кене картыналары сахан ротын культуратын, историятын ариялар, котугу серик кереттин, уянын, уратытын көрдірер, исқоғын ақтыр. Кудохунник келин сурыйбут Абакаяда, Тыгын, Ерыта, Ага, Сибир күйе, Сүктер күйе таңынлары сиере туымы курдук улахан үлелері кен сенгерине ылылар. Сибир күйе картына күйек төлін барығай утаған тутайчыларға намыт социальный солтылағы. Үле Россия тағы профессиональный кудохунниктар көрақтергер бастабыда. 2 метрді, 3 метрді күйде улахан үлі. Бұл... Или бы лагана беги, бу тох под газовой промышленность писает да, Россия на котейке сыганарын догаргату болар. Он там бу или не бу лагана кайвах так купнен сурдаган дентун сохи бутум. Он на юрбитум билем дура. Були не бу лагана чахнай коллекция об трассер, а сатвас патра. Семен Луканси дой дура скоро тарагар отуттан тахса туз быстапкатан арибита. Сахасырын тарбаққа батынар жануттан сағалан, Россия артыстарын, политиктарын, ұшолайдарын қолыстау түйерер. Сүрияччы Сорунам Олону, Нарот артыскатын Степанида Борисованы, Устин Ноқсорабы ұчутал Николай Чиряевы, оны татыттары болотунаға түйерен үйелерге қалдыр бұда. Семен картыналарын Россияре болбаққа, әлбәқ таздойду искусствоны таптачылары сенгерен, чағынай коллекцияларғар тұрораллар. Елизавета Васильева, Семен Семенов, Саха телевидениете, Жакускай. Жакускайга Россия Министерием исторической паркага академическая наука и технология в Якутии ден мультимедийный выставка арылынна. Тириячилер төт түхүмеге кен көрүүгө беремнетлер, манна наука вона технология егелерин ураты экспонаттары турдулар. Олар истергер регионга наука сайдытын, историяттын, институттарын арас көрүн стендалар көмөлөрүнөн билсе касеп. Адыржака егер выставка кесчаха инновационный технологиялар гананыга санатар боллака бузылдой дуга наука вона технология сылынан билдерилди бите выставка онно ананан терелинне. Аныгы бу технологиянын эми оңголунна онна хамай сүрүнө бу выставка үйелерге калыяга онна өсү бир уратыта бу выставканы беги бу бүгүнгү состояниетигер каллар баппыт күн айы ити выставка хаматтан хага
экспонаттары, хаматтан ханга материаллары килдерен ихияга, элбетен ихияга. Күнүтүмүктүр тахары бут этинник, этенге болун, аны сефирге күрсөк кадери.